Hi, Mikoy. Happy birthday. Thank you sa friendship. Galiakag sa pag-isranay sa kada adlaw sa Macdo. Di ang McFlurry na mo niya din na. Sige, take care. Ano lang po ulit. At I hope hindi mag-run out sa balay niyo. Para ka-text ka naman nuwat. Bye-bye! Hindi naman. Koy, bala ko bagit ka na, pareho lang tayo edad, pero sige lang ah, papo ka man Japon, papo ka na sinos, pati ka na, ang libre lang galing na mo na kami lang ni Jenny, hindi na si Abby, sige. Ako ya, mano ko ya. Ikaw na. Bit na libre, kuya Hanek ko. Kantaan na kaya. Happy day, birthday. Ha, ha, ha. Bye-bye. Jenny! Hindi ka na! Say happy birthday! Say happy birthday! Happy birthday! Umulang na. Amula na kami, Koy. Happy birthday. Happy birthday, Simo. mo. Pamahaw na. Thank you sa friendship. Thank you again. Ingat ka lagi. Bye-bye.